YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Бегьулеб батани жаваб кье. Дун цӀакъ къацандизе ккана гьаб суал сабаблъун. Ахир арбагӀалъул как базе кколаро гури, бан лъикӀ букӀунарищ абулеб бухас. КъацанчӀо рукӀан тӀубал жо ича. Ахир арбагӀалъул къоялъ как щай базе бегьулареб? Как базе бегьулареб къойищ? Ахир арбагӀалъул къоялъги балеб как букӀунеб, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бачӀараб гьечӀониги, хӀадис гьечӀониги, гъодиналъун бугеб цо балагь къварилъи цересел умматазде ккаралъун бугеб, несчастный къуйл авал гъодаха, цинги нахӀсал къуйл авал мисалалъе, цересел умматазде балагьал рачӀараб къо. Гъодиналъун балагьалги ракӀалде щун, балагьаздасаги хӀинкъун, балагьалдаса ворчӀизе дугӀа-алхӀамги гьабун, бищун хирияб зикр, бищун хирияб дугӀа, бищун хирияб тӀагӀат буго как. Гьединго Къуръан. Какги бан, какил Къуръанги цӀалун, какда хадуб гьабураб дугӀа бищун цӀакъ къабулабил абула. Гъодиналъунги как базе гьукъун букӀунаро. Хасабун, гьаб аварагасдаса бачӀараб буго, гьалъул хӀадисги буго, гьавги базе ккола абун бали гьечӀонани. Аллагьасде вуссине, дугӀа-алхӀамги гьабизе, цин какалазе бегьула, шагьмашалъилалги бегьула, цинги доб Ражабалъул къо, цинги долъул хасал къоял додинабги бегьула, цоги-цоги бихьизабураб, цинги Лайлатул Къадралъ бегьула, хириял бакӀал, хириял замана, хириялъун бугеб сардал, додинаб бакӀалда цинги какалдаса хирияб тӀагӀат-гӀибадат букӀунаро, цинги сордо борчӀизеги бихьизабула, тӀагӀат-гӀибадат гьабизеги бихьизабула, эзул бищун лъикӀаб какал руго, суннатаб абун абулечӀеса нахъе, суннат батичӀонаниха. Как базе гьукъизе дагӀбадизе кколаро, дагӀбадуге. Ахир арбагӀ ракӀалде щун ккараб абила, ахир арбагӀ бачӀине буго. Сапар моцӀалъул ахирисеб арбагӀ къоялъ цӀалулел дугӀаби руго, балеб как буго. Цинги кьучӀал хӀадисалъун гьечӀонаниги, лъикӀал чагӀаздасан рачӀарал. Щинаб моцӀалъул букӀуна цо-цо хирияб заман, анкьил букӀуна хирияб заман, щинаб къоялъул букӀуна хирияб заман, сардил букӀуна хирияб заман. Гъодинаб цинги сапар моцӀ гӀемерал гӀадамаз цинги сапарал гьукъулеб, цинги ригьин жо гьукъулеб, къотӀи цере рахъине хӀинкъулел, гъодинаб цебе жагьилияб заманалдасаго бачӀаралъун моцӀ буго гъоб. Амма диналъ, гӀалайгьиссалам аварагас, гъол цебе жагьилияб заманалъ букӀарабщинаб жо гьукъун буго. Гъодинаб сапаралда рахъинги бегьулеблъи, ригьин цӀа гьабизеги бегьулеблъи, гьаб сапар моцӀалда щибго баракат гьечӀолъи гьечӀолъи бичӀчӀизабун буго аварагас, гӀалайгьиссалам. Бугониги, гъодинго балагьал, щинаб къо цере рукӀарал умматазе цо балагь щвараб къо, балагь щвараб сон, балагь щвараб цо заман, гъодинаб бакӀ букӀунелъул хӀинкъи бугеб. Гъодинаб абулеб буго, кашфиялъул агьлуялъул чагӀаз абулеб буго, ахир арбагӀ къоялъила, сапар моцӀалъул ахирисеб арбагӀ къоялъ. Цинги лъагӀалил балагьал рикьулел абунха. Гъол къоялъ рещтӀинчӀониги, гъол къоялъ рикьулел гъол лъагӀалица рещтӀинзе ругел балагьал. Цинги гъол балагьадаса цӀуне абун, гъол балагьадаса хӀинкъун дугӀаги гьабил, какаги рей, Аллагьасеги руссе абун абулеб буго. Гьеб къоялъ балеб как буго ункъо ракагӀатал суннатал как, дица ният гьабун, ахир арбагӀ къоялъул суннатал ункъо ракагӀат базе абун бала, бокьараб мехалъ. Бокьани къаси бай гъоб, радакье, бокьани къад бай. Къаси балеб бугони кӀи-кӀи ракагӀат гьабун бала, къад балеб бугони ункъавго гъорлъ бала. Ункъавго ракагӀаталда алхӀамалда хадуб 17 «Инна агӀтӀайнаги», щуго къулгьуги, кӀиябго къул агӀузуги буго.